जों coconut Iceland थाङै दं माने iko tekaisa gari sopaika sini ukologo dong mani hingke oro ongkharlai kisa photoshoot rok khlailai manta hingke borok bo chwngno bwthakjak nogoi iko bwthaka bwthagoi ongkhoka ongkhoroi tabo kisa iko kok rok salaijak mata hingke जों miyahoro sapaimani miyahoro to hor ba andra ba hinui phunukya hingke tak phungaijak iko chwng miyahoro thumani duita house stand nukha tak no phungaikha iko aroni view phunugui tongo ekdom naithotok iko jotono bwchalaijak hingke ayango twi bo nahadiko bwsa naithotok khai nuhurui tong aro mai rok no bo nuhurui tongo ang zoom khai phunukgano ekdom kwcharo aro mai rok romui tongkha iko mama phunukha zoom khaiui nainai di bwsa naithotok ekdom naithokmani maar iko sal bo basai faikha naithotok ungui tongkha ekdom salfamani yang pilala bo bini baba cheraiba kwchangjak wngnui komol bo chumrui matonikha iko nahartai sia sunrise wngmani nainai gari bwsa naithokha naidi norok bwsa naithotok naithokmani maar ekdom naithokmani kunu sanani motom kwrui je thangnai bwsai mano sojora twi naithok जों थांबाय गदावखो iko जों botgawi thangkha coconut Iceland beraina bagui aro berainani yang tui kisa no buriui tlangui tongo twi naithokmani bwsukse maar pura jilik jilik ungui tongo hari twi nog nukhuna naidi je ang phunukmanjak phunuknai nongma nahari bwsa naithotok hingke noro ani vlog no naitongmani bagui nongno belai hamai ma janogo ang bo tebo phunukna chesta khalnai hingke tini bagui chwngno।